Karuzi muri komine Gihogazi. Igihe ndada yapfuye niho narindi. Kandi Karuzi umuntu wese wabaye i Burundi muri ico gihe azi vyabaye Karuzi. Habaye ibintu birenze abandi bantu bose ahandi hantu hose. Ariko Imana idukurayo. Kandi suko yadukuyeyo yuko byari byoroshe. Hari n'abacu twabanaga bahapfuye, kandi ngo tumare twama dutandukana uko twari tungana. Jewe nagaza ngenda nijoro umanywa nkirirwa mu mwobo, kandi nkagenda ntazi iyo mpayesha. Kurya bigiye bivuga ngo Imana yahamagaye Aburahamu ngo agenda atazi yahayasha. Mu by'ukuri kose nari kungenda ntazi iyo mpayesha atanamye. Ariko ahantu hamwe nageze ndategeka ngo Imana humisha aba bantu. Uri Imana iriho yabayeho kandi itazihinduka. Nimba Elisa yarahumishije ingabo z'Abasiriya, yaragusabye wewe ugahumisha ingabo z'Abasiriya, naje ndagusabye kuko uri Imana itazihinduka. Kandi ndishimikiriza kuri rya jambo rivuga ngo ico tuzosaba cose abantu barazanira barabashaka bampagarara hejuru. Ndavuga ngo aba nabahumishije n'izina noneho simpaye nsaba niko ndategeka ni muhume ntimumbone. Umwanya wagiye amashimwe yanje nari wo gufata hafi ndagira ngo umunsi wose. Ibintu byabaye aho ngaho ni birebire. Agenda nijoro ku manywa nkirirwa mu mwobo. Ndaruha ngera iyo Imana yanteguriye ahantu ngo ni muri Gitega, ngo ni Mugera. Hari ilise ni amashuri batabizi na petit seminaire. Aho ngaho hariho abantu bahungiye aho naho nari mpaguki. Izo ni birebire uko mbivuze muri make, ntacyo mvuze, ariko ni ibintu mu buryo nari nsigaye ngenda aho ngiye ngahura n'umuntu gutya nkabwira Imana ngo muhumishe. Kandi abasa nanje bose bariko bata. Imana yandinze kugeza ngeze nkuye Mugera, ikangeza Gitega, ikangeza nageze ni Gitega. Nta muntu wari kuva Gitega usa nanje ngo agere Bujumbura. Ariko mpura n'umuntu abwira umushoferi ngo ujana uyu muntu, kandi sinari muzi. N'umushitsi Bujumbura uzogaruka umbwira amakuru y'uko wamushikije. Nutamushitsa nawe ntukagaruke. Mbona Imana ingejeje Bujumbura, mbona Imana ingejeje Ibuvira, mbona Imana ingejeje Kalemi, mbona Imana ingejeje muri Byura. Nongeye kubona abavyeyi banje, nongeye kubona abo tuvukana, nongeye kubona umugore waje. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ibyo bintu sinzabyibagirwa. Abana buke nari nabikoze arimo n'ibironda. Imana ishimwe. Ngo buce muri 1998 intambara zidusanga i Lubumbashi. Nari hahandi muza mwumva bavuga muri Karido twahawe amazi. Wabayeho tutarya, tubaho tutanywa, tubaho tutabona izuba, tubaho tutambaye. Abacu barapfa, tusa n'abahambwe. Imana irongerera tuzura. Imana iduheza amazi abari yadutunga. Uzi kuba ahantu uwanya agapfa, intumbi ikabora, mukabana n'intumbi. Nawe nta kayaga na kamwe kinjira.
by'Imana ariko ntidushire twese. gushira mwese ni ukuri. Uzi kunywa amazi utagize ikintu ushira mu nda wamara ukabaho. Mwana we. Twavuye muri iyo perizo batujanye mu yindi. Abasirikare barinze abacu aho tugiye ngo badukubita amaso bararira bose guhera ku mukomanda n'abasirikare bose bari babarinze baravuga ngo aho kuvuga ngo umuntu yica abandi uru rupfu ngo bica bagashiraho kuko twari ruturutwa n'abapfuye. ko ndagenda mvuga buke buke ariko wahagiye byamaze kurangira ngo dupfe. Wahagiye tugiye gupfa kera byarangiye itegeko ryatanzwe. Ku munota wa nyuma Imana iratubwira ngo muhumure. Muri icyo gihe Imana isa n'insinzirije gutya tugaragara gutya tubona gutya atari ukuvuga ngo twaryamye kuko nta hantu twari dufite turyama. Mbona Imana umuntu araza anyereka urupangu bene urupangu bazabubakira inzu rw'amatafari kandi rurerure rw'amatafari ahiye. Arasubira ruzungurutse urundi arambwira ngo ese ufite ubwoba ngwiye ndetse ufite ubwoba ngiye. Arambwira ngo itegereze. Mbona ko abantu bazamuka rwa rupango baza baja gufata hejuru ngo batebuke badusanga imbere batwice bagasubira bagatebuka. Abantu babaye iri iwacu bogeje inkongoro mu gihe ubunyegeri bwabaga bagaza bazisiga ivu kugira ngo ubunyegeri bureke kuzamuka bwinjire mu mata. Bikambera gutyo bakazunguruka bakazamuka baje gufata hejuru ngo binjire bakatwica. Ko ndagenda avuga bugufi ariko aho hantu Imana irahaturinda kubera ubuzima twari turimo ngo dushike muri perizo ya Bakita. Umunsi umwe twahagurutse kuririmba ikorari ndazunguruka nguje kwisanga nisanga bafashe baniyegamije naho namye zunguruka ndarara iyo nkubita umutwe kwisima. Uwo munsi byararangiye. Imana idukuzayo amaboko akomeye muri karido. Umuntu wese wavuye muri karido Imana ishimwe ni ukuzuka kurya Imana Yesu yazuye Lazaro. yego ni ukuri. Kandi mu by'ukuri iyo umuntu abivuga bigize imyaka cyangwa se ukabibwira abandi hari n'aho abantu bavuga ngo ni ugukabya. Ariko ibaze kubaho utabona izuba utamenya ko bwakeye utarya utambaye abantu bagapfa bakabora muri kumwe. ni ukuri. Byari bikomeye. Ubwo baraje basingurira abacu baragenda bose barabica. Natambutse icyo gihe kiratambuka Imana iradufasha tuvayo. Ikindi kintu cyasubiye kuba ni Mwaro. Imana ni twebwe kuko Bibiliya zivuga nitwe turi mu kujija kure. yego ni ukuri. Iyo Mwaro wagize ikibazo mbwira umugore ndamubwira ngo uyu munsi noneho tugiye kurwana intambara tudatsindwa. Kurya Dawudi yavuze ngo nubura amaso yaje ku misozi ngo mbega gutabarwa kwanje kuvahe. Aravuga ngo kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi uwo ntazakunda ku birenge byacu biteguza kandi kuturinda ntahunikira ntasinzira. Ndamubwira ngo tugiye kurwana intambara Satani yadukinishije kenshi dusa n'abayihaye urwara. Uyu munsi turarwana kandi ntiturwana nk'abasubira inyuma. Turarwana tuje imbere kandi ntiturwana nk'abatsindwa. Turarwana
abatsinda. Mm. Igitangaza cyabaye ico gihe, Imana irahari. Imana Mm. izizura uwapfuye akongera akabaho. Ni ukuri. Ni ukuri, Imana iriho. Amena. Twigire nabi, tugende uko dushaka, Mm. Satana akoshesha uburiganya bwiwe, Mm. akosheshe ibinezaneza by'iyi si, bigeraho cyangwa se intambara tugenda duhura naho zo zigenda ziduca intege, uvuge yuko Imana idahari. Imana irahari. Irahari ni ukuri. Kandi ya Mana yabanye n'abakera intumwa irahari, kandi bya bitangaza yakoraga ubu noneho kwirakora ibirenze iyo abantu bayizeye. Narabibonye, yazuye umuntu, umuntu twari dukeneye ko azuka, kandi wari warapfuye arapfa, uwo munsi arazuka. Amena. Ibyo ndabivuga mbihamya, ntabwo ari amakabyankuru. Ni ukuri. Mushike hano i Burayi, hano mu Bubiligi, ndarwara. Naraje, nari mvuye i Burundi igihe duhaye dupimwa nyine tugeze Bujumbura. Umuganga wari kumpima arambwira ngo ese ufite inda? Ndamubaza ngo ese abagabo baza bagira inda, baza batwara inda? Arambwira ngo none ko mpaye mboneka indoga isa n'inda. Biramuyobera, aragenda azana uwundi, arazana abandi, barapima birabayobera, bakaza bapima bakarebana, bagapima bakarebana. Baruha ngo genda iyo ngiyo mu bazungu ni naho hari ubuhanga, nibo bazomenya uko bazokuvura. Ndaza hano ndarwara ku buryo nagaza nifuza urupfu, duteye urupfu tutararugeramo. Iyo umuntu atararugeramo uzugira ubwoba, umubiri ukihinda, ariko nagaza ndusaba nkavuga ngo Mana, aho kubabara gutya wampaye nkagenda. Ariko kuko Imana yari ibizi yuko n'uyu munsi nzavuga aya magambo, tuzataramana n'aba bantu. Yego. Irandinda, iza kumpereza umuganga, arambaga, ngo amare kumbaga, akuramo ububyimba bw'ibiro 2 Ni ukuri. bingana na wa mwana bari kubambwira. Ni kweli. Nawe biramushobera, biramuyobera, abufata ifoto ngomve mu Kinya, arabinyereka, arambwira ngo twaratangaye, ibi ntiturabibona. Uyu munsi ni jewe uhaye babwira, ni jewe wa wundi wazutse muri 93, ni jewe wa wundi wazutse muri 98, ni jewe wa wundi wazutse muri 2018, ni jewe wa wundi. Imana ishimwe. Ndanibuka kandi igihe nabaga Kalemi, nabaga muri Zura ije Kalemi ku masomo, mpura n'abasirikare nijoro nko mu isazi 3 umucere gati mu ishamba, kandi abo bagabo bari bamaze kwica umugabo umwe w'abasama ngo ni Mudagiri. Yego. Umucere gati mu ishamba hategereye n'amazu. Ico gihe naco sinzacibagirwa. Nibuka uwundi munsi twatabaye, bateye inka z'undi mugabo, umutwe wari warasaze muri Zura, turagenda ngo tumare gushika, noneho twebwe twari tukiri abasore turusha abandi amaguru, ngo tuje kugira gutya, bari inyuma bari batubwira ati dore kabeke nguwo kera, ngizi ngabo ziwe mumenye kera zabinjiyemo, ngo tugire ngo turirukanka, ikirato canje kirambuka, noneho subira inyuma mbasanga. Ariko Imana ibahumisha amaso, babona ba bandi bari inyuma yacu, naho twebwe ntibatubona. Ngo tuva aho ngaho, bishe uwundi muhungu w'abasegege wa Semirambi, turi kumwe gutya tumanye. Uwo munsi rasubira irandinda. Amena. Imana yandinze ipfu nyinshi no mu Rurambo, ari ubwo Rusizi yagiye idutwara,
Mm. mvuze muri makeya ariko ndamenye yuko Imana iriho kandi Imana igikora gusa nyine kubwo gukiranirwa kwacu kurya Bibiliya ivuga ngo kiza gituma dusenga ntidusubizwe ngo nuko dusenga nabi kubera Yego. izaha zacu bitwigiza kure n'Imana ariko Imana iriho Yego. na buriya twasengeye abarwayi Imana izayumva kandi Imana izikiza narabibonye aho yazuye uwapfuye Ukuri. kandi simvuga ngo ni jewe nagize kwizera umugore arambwira ngo nushaka kurekera aho ngaho ibintu byarangiye kandi nyine biba birarangiye Imana biradushubije izuru wari upfuye Imana yo mu ijuru irahari irakora ihora ikora iriho niko yabwiye Yohana kandi iryo jambo rizarifasha iramubwira ngo yewe Yohana we ndiho nahozeho zahoraho iteka ryose ndi uwa mbere kandi sinzasazaga ntugire ngo ni nk'umuntu ngo narashaje oya uriho uzahoraho iteka ryose kandi amaboko yaje ni yandi Bibiliya ivuga ngo uriya mugabo wari kumwe na Yoshuwa ngo yashitse i Kanani ngo abwira Yoshuwa ngo Yoshuwa we ese warebaga uko Mose yatubwiye wibuka ko yakubwiye kuzompereza umugabane Yoshuwa aramubwira ati se none ko mbaye mbona ahasigaye hagoye kandi ushaje aramubwira ngo imbaraga afite imyaka 85 ngo zirangana n'izo nari ifite cyagiye tukiri i Kadeshi y'ibaruneye mfite imyaka 45 niho nibagiwe ati n'ubu mfite imyaka 85 zambara gatatu nimba zarageza aho umuntu agira izo mbaraga Imana combien de fois Imana ifite imbaraga zo kudukiza gusa ndasaba ngo musabire ubwoko bwacu Pawulo yabwiye abagalatiya yarababwira ngo yemwe mwabagalatiya ngo ese ko mubaye abapfapfa mwatangiye iby'umwuka none murangije n'iby'umubiri ibi byose turi mu gusengera abana bacu baja mu biyobyabwenge n'ibindi ibi byose turi mu gusengera aya madivorce gusenya kuriho aya macakubiri yabaye mu bwoko bwacu izi ntambara twagiye tubamwo hari uko twoba twarateshutse ariko dusengere itorero ry'Imana dusengere n'ibi byose turi mu kuguma kuvuga ngo iwacu ndatekereza yuko abakuru bamwe barabizi hari amasezerano Imana yari yaratubwiye yuko nituva mu bushake bwayo izadukubita inkoni iriya ntambara ndagira ngo yavuzwe none tutaravuka n'ababica inone ariko byose dukwiriye kubikuramo isomo tugasenga Imana ikaduhereza kongera kuyegera kongera kumenya ubwiza bwayo kongera kumenya ubugari bwayo ariko Mana abantu tuza dusengera kongera kuba muri bya biterane nubwo turimo kwishimira ngo twagiye i Burayi twagiye muri Amerika abari mu Rwanda n'abari muri Afurika ni mwigumbira aho ngaho ubu usigaye urabusenga erega kurya no kunywa no kubona ibyo wigisha abana n'ibiki ariko udafite Yesu udafite aho uterana ni bake bo kwihanganira amagambo bumvise yego ni ukuri iyo udahora mu biterane iyo udahora mu masengesho iyo udahora mu rubunguhaye usenga iyo udahora mu nzu y'amahombe iyo udahora mu butayu iyo udahorana n'abera ngo muhore mutyazanye biragoye nico gihe benshi bagenda basubira inyuma ukaza wicurira ku muntu ukavuga ngo se uyu muntu ko namuherutse ameze gutya zagenze gute Imana idufashe
kandi imana iduha imigisha, kandi imana iduhereze kongera gusubira ku isoko. Umuririmbyi yaravuga ngo nawe uragaja ku iriba ry'isi, ngo kandi ufite inyota nyinshi, ngo naja gushikanywa amazi agakama, kandi ngo nayabura akiheba. Aravuga ngo none ni Yesu baza wenyine. Izi nyota twagize zo kuja i Burayi n'ahandi n'ahandi, izi ngizi rimwe na rimwe si nziza. Ndiko ndavuga ndiyo narahabonye, ndabizi. Yego. Ndabizi. Umuntu yobwira umuntu wawe muri Afurika yovuga ati nuko wabivuga uriyo ngiyo. Nta kintu kibaho ko kugira Yesu, kuko Yesu aza guhuza n'umugore wawe mukumvikana, akaguhuza n'abana bawe mukumvikana, mugategekana, ariko ino murarya, murakanywa, mukabonaho muba, mukabona iby'abana be, ndetse n'abana benshi bamara ntibiki ushaka ukabibura. Ni ukuvuga ngo zo mu isi ntibizabyuzura. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe yuko ifite abo yisigarije, kandi bakaba bagihaye, bakaba bakiri ku bicaniro. Ejo bundi nategereye ijambo uriya mukozi w'Imana Mutabazi yatwigishije, iriya jambo rya Debora, iriya jambo ryo kuba munsi ya kiriya giti, icampa ngo wongere tube muri kiri. Aya magambo ntitukaze tuvuga amagambo. Abantu bari kuri uru rubuga uhinduka, ugahindurwa n'aya magambo. Uko tungana, nimba turi 100, nimba ari 100 ngahe bamaze kuba benshi. Tugahinduka twebwe ubwacu, tugahinduka, twohindura n'abandi. Reka ndeke gucura abandi, ariko wogira ngo tuvuge ibyo Imana izikora ni byinshi. Imana ishimwe yuko yadusigarije kugira ngo tuvuge aya magambo, tuyabwire n'abandi batarayumva, kandi kugira ngo bakomere, n'abarwaye bamenye ko Imana iriho, no ku munota wa nyuma ishobora kubakura muri iyo eta y'uburwayi. Kandi tubasaba n'inkunga y'amasengesho kugira ngo mugume musengere Pasiteri Sebikabo. Murakoze.